Чурапчылығы Гарсаға Республикатын автономияты төріттен едігер Улахан өңілағы бөтін ғоздарсынна дейтел Иван Николаевич Винокуров үті атын бір дойдылақтыра тұрулыған кәлінгі сылларға саға бір чулу олын ата дұргучы атанарын сетеспеттері болар. Бүгін Чурапчы сәленетін кейінігер кене атынан Сквергі Республика күнін Чурапчылығын олықтақтыра үйірілі абығығамай ғыға білет әділер. Иван Николаевич бүйгігер себекке жөрбетін ұран кене оларын аспытылығын Республика тәрілетігер атақар тұрудығыр үлелі әбіт қамнабыт кендерін ақтан санан астылар.